ʻa e fononga koeʻuhi ko e taki fononga hao ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu, lava ai ke tau aʻusia ʻa e ʻaho koloa ko eni. Kimuʻa ke fai haʻatau worship ki he ʻOtua, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau atu e kiʻi veesi folofola ko eni ʻoku tuku ʻe he ʻEiki ʻi hoku loto, ʻa ia ʻoku hā ia ʻi he ngaahi Saame, ʻi he 42 e ngaahi Saame, hangē ha tia ʻoku holi ki he tafenga vai, pehē ʻa e holi hoku laumālie ki he ʻAfiona, ʻElohimi. ʻOku fieinu hoku laumālie kia ʻElohimi, ki ha ʻOtua moʻui. ʻAfē te u hoko atu ʻo hā ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi? ʻAho mo e pō ʻoku ou meʻakai ʻaki hoku loʻimata, ko e ʻosi ʻa e ʻaho mo ʻenau lau mai, ko maʻa ho ʻOtua. Kau manatu muʻa e ngaahi meʻa ni, ʻo lilingi ʻe au kiate au ʻa e meʻa ʻoku ou loto ʻaki. He ʻeku laka atu ʻi he pupunga kakai, he ʻeku tepitepi taimuʻa ki he fale ʻo ʻElohimi. ʻA e hiki mavava mo e fakafetaʻi, he fai kātoanga e fuʻu kakai. ʻE hoku laumālie, ko e hā ʻoku ke fiemapelu ai? Pea ko hoʻo lilingi mai hoʻo hohaʻa kuo maʻaki. Tatali koe kia ʻElohimi, he kuo pau ke hoko hano taimi. Te u fai ʻeku fakafetaʻi kiate ia, ko hoku fakahanga hake mo hoku ʻOtua. ʻE hoku ʻOtua, ʻoku mapelu hoku laumālie, ʻo mo ia mai, ko ia ʻoku ou manatua koe mei he fonua ʻo Soatani. ʻIo, mei he ongo Heamonina, mei he moʻunga ko Kiʻimeʻa, ko e longoaʻa ʻo ho ngaahi vaitō, ʻoku hangē ko e fetaliaki ha ongo loloto. Kuo laka kotoa ʻi hoku ʻulu ho ngaahi fasi mo e ngalu, ka ʻi he ʻaho ʻe fekau mai au ʻe Sihova, ʻene ʻofa fakaʻatuʻi, pea ʻiate au ʻene hiva poʻuli, ko e lotu ki he ʻOtua ʻo ʻeku moʻui. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tuku pē ke fai ha kiʻi talatalanoa fekauʻaki pea mo e folofola ʻo e ʻaho ko eni. Hanga ʻe ʻApisalome ʻo feinga ke ne hanga ʻo kaihaʻasi ʻa e tuʻunga tuʻi ʻa Tēvita. Pea ne hanga ʻo fakaʻaiʻai e kau ʻIsileli, pea ne ʻi ai e kau ʻIsileli naʻa nau kau pea mo ʻApisalome. Pea kamata ke mālohi ʻa ʻApisalome, pea fakakaukau leva ʻa Tēvita mo ʻene kau tau ke nau hola pea mei Selusalema ki he tafaʻaki ʻo Soatani ʻe taha. Pea ko e taha eni ʻa e ngaahi laulauʻatāʻanga ʻa Tēvita ʻi heʻene mavahe pea mei Selusalema. Manatuʻi ko Selusalema ko e feituʻu faiʻanga lotu ia ʻo e kakai ʻIsileli. Ka ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ʻa Tēvita. Pea ko e taha eni ʻa e fakaʻamua ʻa Tēvita ke foki pē ʻene moʻui ki Selusalema, koeʻuhi kae lava ke ne hanga ʻo fakalangilangiʻi ʻa hono ʻOtua. Kae lava ke ne foki ki he lotu, ke foki ki he siasi, koeʻuhi ko e kaveinga pē taha, ko ʻene fie fakalangilangiʻi pē ʻa hono ʻOtua. Pea lea ia e tangata ko eni ko Tēvita ki he ʻOtua, ʻOtua, ʻoku ou hangē ha kiʻi tia ʻoku holi ki ha tafenga vai. Pehē ʻa e holi ʻo e laumālie kiate koe, ʻe Sihova. Ko e meʻa ia naʻe misi ʻe Tēvita ʻi heʻene mavahe pea mei Selusalema. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia hono ui koe pea mo au ʻe he ʻOtua, ke ta haʻu ʻo fakafetaʻia, fakamālōʻia ʻa e ʻOtua ʻi Selusalema. Pea ko e taha e foʻi kī naʻe ngāueʻaki ʻe Tēvita he ʻaho ko eni, ko ʻene hanga ʻo fakahikihiki, fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi ke ngali ʻOtua ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia hono ui koe he ʻaho ko eni, ke ta haʻu pē ʻo fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. Ka kuo pau ke ta hangē ha tia ʻoku holi ki ha tafenga vai. Pehē ʻa e holi hotau laumālie ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeta haʻu ʻo worship he ʻaho ko eni. Ko e meʻa ʻoku siofi ʻe he ʻOtua hota loto. Ko e hā e fiekaia, ko e hā e fieinua hota laumālie ki he ʻOtua. Pea ko e meʻa ia ʻe langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Ko e kole fakataulaʻeiki. Tamai Māfimafi, mau fakamālō, mau fakafetaʻi atu ki Hoʻo ʻAfiona. Ko e meʻa ia ʻe fili he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻene feinga ke ne hanga ʻo fakamavaheʻi kimautolu pea mei Selusalema. Ko e feituʻu ia ʻoku mau hanga ai ʻo fakafetaʻi ai ʻa hoʻo ʻAfiona, fakalangilangiʻi ʻa hoʻo ʻAfiona. Ka ʻi he ʻaho ko eni ʻoku ke hanga ʻo ui kimautolu ke mau foki pē ki homau Selusalema, ko e fakahīkihikiʻi, ko e fakafetaʻi ai pē ʻa hoʻo ʻAfiona ke māʻolunga taha. ʻEiki, mau kole ai pē ki ho Laumālie. Tuku muʻa ke hanga ʻe he fofonga mai ho Laumālie ʻo fononga fakataha mo kimautolu ʻi he ʻaho ko eni, Tamai, ka lava ke tau ʻemau worship ki hoʻo ʻAfiona. Hangē ko e tangi ʻa Tēvita ʻoku fai ki hoʻo ʻAfiona, ʻoku holi atu homau laumālie kiate koe, ʻo hangē ha kiʻi kia ʻoku holi ki he tafenga vai. Pea ʻoku pehē ʻa e fakaʻamu homau loto he ʻaho ko eni, ke mau fakamuʻomuʻa pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi langilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē, ke langilangiʻia ai pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Amen and amen. We worship you, our Lord. You are worthy to naʻe move ai e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻi he kaungā fononga. Kuo pau ke ʻi ai e fiekaia. Kuo pau ke ʻi ai e hoholi hota laumālie ki he ʻOtua. ʻO hangē ko e tohi ʻa e ngaahi Saame, talamai ʻe Tēvita, ʻoku hangē ha tia ʻene hoholi ki ha tafenga vai, pehē ʻoku totonu ke pehē hota laumālie ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ka lava ke hoko mai e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻo fai ʻene ngāue. Ko e meʻa ia naʻe misi taha ʻe Tēvita, ko ʻene taimi feohi pea mo e ʻOtua. Ko ʻene taimi fakahikihiki ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui ʻe kaungā fononga, ko e fakaʻamu pehē ʻa e ʻOtua kiate kitaua he ʻaho ko eni, ke ta hoholi hangē ha tia. Ko e taimi ko ē ʻoku feinga ai e tia ki he tafenga vai, mate pe moʻui, kuo pau pē ke ne feinga ke aʻu. He ʻoku ʻiloʻi ʻe he tia, ko ʻene aʻu pē ki he tafenga vai, ʻoku ʻi ai e ʻamanakiʻanga ʻene moʻui. ʻI he ʻamanakiʻanga ʻene moʻui. Fakafetaʻi. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. You are God all by yourself. kole pē kaungā fononga. Hallelujah. Ke ta ngāueʻaki muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fai haʻata lotu fakafetaʻi. Hallelujah. Fakamālōʻia pē ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi. Ko e tuʻu ʻa e ʻOtua, ʻoku tuʻu tokotaha pē ʻa e ʻOtua. Hallelujah. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ha toe taha. ʻIo, Sīsū, fakafetaʻi. Ka ko e ʻOtua pē tokotaha. Hallelujah, Lord. ʻI hotau ʻaho ʻi he ʻaho. Mālō, fakafetaʻi. ʻOku ou kole ke kamata ke haʻata lotu fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻOua naʻa ngalo ʻeta polokalama he ʻaho ko eni ʻe kaungā fononga. Mahuʻinga ke ʻi heni ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ou kole ke tali mai ʻetau lotu. ʻEiki, mau fakamālō. Taʻetuku e fakafetaʻi ʻa e ʻAfiona, Lord. Yes, Lord. ʻAho fakakoloa kuo ke ʻomi kimautolu ki ai. You by yourself, oh God. Mau fakafetaʻi, fakafetaʻi, fakafetaʻi ki ho ʻAfiona. Mau haʻu pē, Lord, ke mau fakamahino leva ʻi he ʻaho ko eni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻoku tonu ke toe ʻi ai ʻemau falala ka ko ho ʻAfiona pē. Ka ko ho ʻAfiona pē ʻoku ke hanga ʻo hiki hake kimautolu. Ko ho ʻAfiona pē ʻoku ke hanga ʻo fakalāngilangiʻi pē ʻa ho ʻAfiona. He ko hono ʻuhinga ko koe pē ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. ʻO hangē ko e hiva ʻoku mau fanongoa ʻi he ʻaho ko eni. Mafi ke ʻo e māmani ko eni. Malava ha momoʻi meʻa ʻe taha ka ko ho ʻAfiona. ʻEiki, ko ia ʻemau lotu mo ʻemau hū ʻe fai ʻa ho ʻAfiona. Tuku muʻa ke mau kamata pea mo ho ʻAfiona. Pea mau ʻosi, fakaʻosi pē pea mo ho ʻAfiona. Ko e ikuna e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e tefito. Yes, we worship you. Yes, we bless you. Yes, we praise your name. Yes, you need to be glorified, oh God. Oh, hallelujah. You are Alpha. You are Omega. Oh, Satan, Jehovah. Ke fakahikihiki ʻa e ʻAfiona. Ke mau hanga ʻo tuʻu ʻo fakaʻaliki koe ki heʻemau ola. It's not about me. It's not about them. It's about you, oh God. He ʻaho ko eni ʻe Tamai. ʻE ala sini mau ʻe Tamai. Tuku ke mau tuʻu fakaʻaliki ʻa e ʻAfiona. Ko e fakahikihiki ʻa e fakalāngilangi ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ou kole he Laumālie ʻa ho ʻAfiona ʻe Tamai. Tuku ke mau fononga he ivi ʻa ho ʻAfiona. Tuku ke mau fononga pea mo e mālohi ʻa ho ʻAfiona. Oh, yes. Hallelujah. Oh, yes. Yes, Lord, we praise you. Yes, Lord, we bless you. Oh, come on. Keep singing. Yes. Hallelujah. Yes, only you. Only you. Bless your name. Yes, yes, yes. mau haʻu ki ho ʻAfiona ʻi he ʻaho ko eni, ko ʻemau haʻu ke fakahīkihikiʻi pē ʻa ho ʻAfiona, ke fakalāngilangiʻi pē ʻa ho ʻAfiona. He ʻoku mau ʻilo ka ngali ʻOtua ʻemau fakahīkihikiʻi ʻoku fai, ʻe hifo ho Laumālie kiate kimautolu. Pea ko e ikuna ia e ngāue ʻa ho ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke tuʻu ʻa e ngāue ʻi ha ivi ʻa ha tangata, pe ko ha mālohi ʻa ha tangata, ka ko e Laumālie pē ʻa ho ʻAfiona. Ko ia kaveinga ʻoku mau nofo ʻaki ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Fakatefito ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he Laumālie ʻa ho ʻAfiona. ʻOku mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi lāngilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke lāngilangiʻia pē ʻa ho ʻAfiona. And amen and amen. Fakafetaʻi. ʻOku ou talitali loto fiefia e tokotaha kotoa pē ʻa e ʻOtua ʻi he efiafi ko eni, e kaungā fononga. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia lahi he moʻui, koeʻuhi ko e ngaahi folofola ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻaki hotau laumālie he ʻaho ko eni. Taha pē foʻi kī, koeʻuhi ke ke aʻusia ʻa e kaveinga fisifisimuʻa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. ʻOku ou tui e kaungā fononga ʻoku ʻi ai e lea lahi ʻa e ʻOtua ki hoku laumālie, fakatatau pē ki he folofola ʻo e ʻaho ko eni. He ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua he ngaahi ʻaho ko eni ke ui pē ʻa kinautolu ʻoku loloto ʻi he laumālie ki he loloto ʻa e ʻOtua. ʻA ia ko e kaveinga naʻa ku fononga mai ʻaki ʻi he ngaahi ako, malanga ako ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ui ʻa e loloto ki he loloto. ʻIkai ko e kaveinga ko e ui ʻa e mamaha ki he loloto, ka ko e ui ʻa e loloto ki he loloto. Mahino mai kiate au he ʻaho ko eni, ko ʻete aʻusia ʻa e ivi mālohi ʻa e ʻOtua, kuo pau ke fonungutungutu ʻete moʻui. Ko e loloto faufaua ia ʻa e ʻOtua heʻete moʻui. ʻĒmeni. Pea mei ai ʻoku tau ui ai ki he loloto ʻa e ʻOtua. If you want greater power, kuo pau ke ke nofo koe ʻi he loloto ʻo fai ai hoʻo toutai. Pea ʻe fakatefito e ngaahi malanga ko eni pea mei he ui ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki he tangata ko eni ko Saimone Pita. Fuʻu ui māʻolunga. Ka ko e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamahino, ʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa e tamaioʻeiki ko eni ko Saimone Pita. Toki ʻi ai e mahino kiate au, ʻoku ʻi ai ʻeku kaunga ki ai, ʻoku ʻi ai hoʻo kaunga ki ai. He koeʻuhi ko e langa e fuofua siasi naʻe ʻi he moʻui ʻa Pita. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia e kaungā fononga, ʻoua te tau hanga ʻo toʻo maʻamaʻa ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lea mai ki ai ʻa e ʻOtua he ʻaho ko eni. He ʻoku tala mai ʻe he folofola, ko koe ʻa e muʻaki siasi. Pea ko au ʻa e muʻaki siasi. Pea neongo ko e ui naʻa ne fai kia Saimone Pita, ka ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua, ko e taimi ko ē te ne fokotuʻu ai hono siasi, ko ʻene fakaʻamu ke ne fokotuʻu ʻi he funga maka. ʻIlo e meʻa ʻoku faʻa hoko ai e ngaahi palopalema ʻi he ngaahi siasi ʻa e ʻOtua, because nau hanga ʻo langa e siasi ʻi he ngaahi meʻa kehekehe, ka ʻikai ko e funga maka. He ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki he ngaahi ʻaho ko eni, ko ʻene fiemaʻu ʻe ia ha siasi ʻoku mālohi, ha siasi ʻoku ʻikai ke ngāfeufeu, ha siasi ʻoku ʻikai ke vaivai. Ka kuo pau ke tau hanga ʻo langa e siasi ʻa e ʻEiki ʻi he tuʻunga totonu hangē ko ʻene fakaʻamu ke nofo ai ʻa e moʻui ʻa Saimone Pita. Fakafetaʻi, folofola ʻo e ʻaho ko eni, ʻoku ou nofo taha pē ki he moʻui ʻa Saimone Pita ʻi he ʻaho ko eni, pea ʻoku ou tui, neongo ʻeku nofo ʻi he moʻui ko ena ʻa Saimone Pita ʻo fai ai ʻeku malanga, ka ʻoku ʻi ai ʻa e lea makehe ʻa ʻa e ʻEiki kiate koe pea mo au he ʻaho ko eni. Hoko kitaua e muʻaki siasi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hā ʻi he tohi ʻa Sione vahe 21 veesi ʻuluaki ki hono 11. Hili ʻa e ngaahi meʻa ko ia, naʻa ne toe fakahā ia ki he kau ako ʻi he tahi ʻo Taipilio. Pea ko eni ʻa e anga ʻo ʻene fai. Naʻe ʻi ai fakataha ʻa Saimone Pita mo Tōmasi, ʻa ia ko Titimasi, mo Nātaniela ʻa e tama mei Kena ʻi Kāleli, mo e ongo foha ʻo Sēpeti, pea mo ha toko ua kehe ʻo ʻene kau ako. Pea lea kiate kinautolu ʻa Saimone Pita, Te u ʻalu au ʻo toutai. Pea nau pehē kiate ia, Te tau ō foki mo koe. Pea nau ʻalu atu ʻo heka vaka, pea ko e pō ko ia naʻe ʻikai te nau momoʻi maʻu ha meʻa. Pea ʻi heʻene hengihengi hake naʻe tuʻu ʻa Sīsū ʻi he matātahi, ka naʻe ʻikai ʻaupito ʻilo ʻe he kau ako ko Sīsū ia. Pea lea ʻa Sīsū kiate kinautolu, Tamaiki, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Pea nau tali ki ai, ʻOku ʻikai. Pea pehē ʻe ia kiate kinautolu, ʻAʻau ʻa e kupenga ki he mataʻu ʻo e vaka, pea te mou ola. Pea nau ʻaʻau ai, pea ʻikai ai ke nau matoho eni, koeʻuhi ko e lahi ʻo e ika. Ko ia naʻe pehē kia Pita ʻe he ako ko ia naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū, Ko e ʻEiki pē. Ko e ʻEiki pē. Pea ko Saimone Pita, ʻa maka foki, ʻi heʻene fanongo leva ko e ʻEiki ia, naʻa ne nonoʻo hono kofu, he naʻe vala pē ʻo ne hopo ki tahi. Ka ka omi ʻa e kau ako kehe ʻi he kiʻi vaka, he naʻe ʻikai te nau loko mamaʻo mo ʻuta, feʻunga nai mo ha kiupite ʻe 200 ʻo nau taulani mai ʻa e kupenga mo e ika. Pea ʻi heʻenau hifo ai ki ʻuta, naʻa nau vakai ki he afi malala ʻoku tuʻu ai mo ha mataʻi ika kuo fakaheka ki ai mo ha foʻi mā. Pea meʻa ʻe Sīsū kiate kinautolu, Mou ʻomi ha niʻihi mei hoʻomou ika kuo mou toki maʻu ni. Pea heka ki vaka ʻa Saimone Pita, ʻo ne toho ʻa e kupenga ki ʻuta, kuo fonu ʻi he ngaahi ika lalahi. Ko hono lau ko e ika ʻe 100, mo e ika ʻe 50, mo e ika ʻe tolu. Pea neongo hono lahi, ka naʻe ʻikai mahae ʻa e kupenga. Pea meʻa ʻa Sīsū kiate kinautolu, Mou omi ʻo fai hoʻomou pelekifasi. Pea naʻe ʻikai ha taha ʻi he kau ako ʻe fakatoʻotoʻo ke huhū ange kiate ia ʻo pehē, Ko hai tū koe? He naʻa nau ʻilo ko e ʻEiki ia. Pea meʻa mai ʻa Sīsū ʻo ne toʻo ʻa e foʻi mā ʻo ʻange kiate kinautolu. Pea pehē foki mo e mataʻi ika. Ko hano tuʻo tolu eni ʻo ʻene hā ʻa Sīsū ki he kau ako, hili ʻene toetuʻu mei he pekia. Fakafetaʻi. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave atu ki ai ʻanenai ʻe kaungā fononga, ko e hokohoko atu pē eni ʻa e kiʻi foʻi kaveinga fakalūkufua ko ia, ko e ui ʻa e loloto ki he loloto. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ka ʻi he ʻaho ni, te u nofo ki he foʻi kaveinga ʻoku pehē hono fakalea, ko e kamata pea mo Sīsū. Pe ko ʻeku kaveinga fakapatonu, fakatatau ki heʻeku folofola, ko e fuofua pelekifasi pea mo Sīsū. ʻĒmeni. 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 Ko e tohoaki pē ki he foʻi kaveinga fakalūkufua ko eni, ʻa e ui ʻa e loloto ki he loloto. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ʻoku lea ki ai ʻa e ʻEiki kiate kitaua he ʻaho ko eni, kimuʻa ke ke toe fai haʻo ngāue kehe, kuo pau ke hā? Fuofua kamata pea mo Sīsū. ʻĒmeni. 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 Ko e tutui ko ē ʻa ʻete moʻui ki he loloto fakaeʻotua. Ko e meʻa ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua fekauʻaki pea mo e folofola he ʻaho ko eni, ko ʻete fuofua pelekifasi pea mo Sīsū. He ko e kakai tokolahi, ko ʻenau ʻā hake pē ʻi he pongipongi, he ʻaho ko ia, pea nau femoʻuekina kinautolu ia ʻi he ngaahi meʻa kehekehe. ʻĒmeni. Kae tala mai he folofola, if you start off with me in the morning, te u hanga ʻo ʻave koe ki he loloto. Lolotonga ko eni, Lolotonga toutai pē ʻa e kau ako ia, ʻikai ke fuʻu loko mamaʻo pē mei ʻuta. ʻĒmeni? ʻI he malanga ʻuluaki naʻa ku lave ai, ʻa e feinga ko ē ʻa e ʻEiki kia Saimone Pita. Saimone Pita, ʻo kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ngāue mana ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui, kuo pau ke ke manako toutai ʻi he loloto. ʻĒmeni. Heʻikai te ke nofo pē koe ʻo toutai ʻi he ngaahi feituʻu mamaha, pea ke ʻilo ai ʻa e loloto ʻa e ʻOtua. Pea ke ʻilo ai ʻa e paoa ʻa e ʻOtua. Kuo pau ke ke ha fononga hoʻo moʻui ki he loloto. That is why ʻoku ʻikai ke u faʻa nofo hohaʻa ki he hulu faufaua ʻa ʻete ngaahi palopalema. Because ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke te ha meʻangāueʻaki ʻa e paoa faka-e-ʻOtua fekauʻaki pea mo e ngaahi palopalema ʻoku fehangahangai pea mo e moʻui. ʻĒmeni? Because that's the whole reason faʻa ʻave ai kita ki he loloto e ngaahi palopalema kehekehe. Koeʻuhi ke ʻoua te te toe nofo kita fakafalala kia kita. Ka te hā? Nofo kita fakafalala ki he ʻOtua. ʻĒmeni? Kae talamai he folofola ʻo e ʻaho ni, ʻei, kamata pea mo Sīsū. Breakfast pea mo Sīsū. ʻĒmeni? Tuku ʻa e ngaahi palopalema ʻaʻau kiate au. Fuofua kamata koe pea mo au ʻi he pongipongi kotoa. Ka ʻoku toki hanga ʻe au ia ʻo fakahinohinoʻi koe he anga ʻo e toutai ʻoku fai. ʻĒmeni? Feinga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu he ʻaho ko eni ke tau hanga ʻo fokotuʻutuʻu lelei ʻetau moʻui. Prioritize e anga ʻetau ʻā hake ʻi he pongipongi. Fai ʻetau ngāue ʻi he lolotonga e ʻaho. Pea ko e fakaʻamu ko ē ʻa e ʻEiki ke ta kamata pea mo ia ʻi he pongipongi kotoa pē. During the start of your day, it's about having breakfast with God. ʻĒmeni? Oh, pea ko e taimi ko ia ʻe hanga leva he ʻOtua ʻo uiakiʻi hoʻo moʻui ki he loloto ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni? Haleluia, fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Pea ko e malanga ʻo e ʻaho ko eni, nofo pē ʻeku moʻui ki he moʻui ʻa Saimone Pita. Pea fai ko ē ʻeku nofo ko ē kia Saimone Pita, hanga he ʻOtua ʻo ʻomai, ʻoku ʻi ai pē ngaahi matavaivai ʻo Saimone Pita. ʻĒmeni? ʻO hangē pē ko kitautolu, naʻe ʻikai ke tupu pēfiki pē ʻa Saimone Pita ia. Naʻe ʻi ai e ngaahi matavaivai ia ʻo Saimone Pita. Ka naʻe ʻikai ke tuku hono toakiʻi mai pē he ʻEiki ʻa e moʻui ʻa Saimone Pita. ʻĒmeni? Talaange ki he ʻEiki ʻa hono, ʻEi, ʻEiki, ko Saimone Pita he taimi ko ē, ko au eni he taimi ko eni. ʻOku ʻi ai pē hoku ngaahi matavaivai. ʻĒmeni? ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻoku moʻui haohaoa. He ko e taha e foʻi moʻui ʻa Saimone Pita, ko e tokotaha kai mumuʻa, loto ʻoho. ʻĒmeni? Fai atu ʻa e ʻEiki pea mo Saimone Pita. Saimone! Saimone! ʻI he loto fuʻu kahi vai. Pehē atu ʻa Saimone Pita ia, ʻEiki, ui mai au ke u ʻalu atu. ʻĒmeni? Tau sio ki he moʻui ʻa Saimone Pita, ʻa ʻene moʻui kai mumuʻa. ʻĒmeni? Ka ʻoku tau fakafetaʻi. Kai mumuʻa pē ʻa Saimone Pita, ko ʻene fekumi ki he ʻEiki. ʻĒmeni? Oh, haleluia. Fakafetaʻi. Kai mumuʻa. Pea ko e tokotaha loto ʻoho. Oh, haleluia, haleluia. Talaange he ʻEiki ʻa e meʻa ko ē te u hoko ko ē ki ai. Pehē ange Saimone Pita, ʻEiki, heʻikai te u teitei loto au ke hoko ha meʻa kiate koe. Pehē ange Sīsū, Sētane, tuʻu ki mui. He ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakaeʻotua ʻoku ke fakakaukauʻi. Tau sio ki he moʻui ʻa Saimone Pita, ʻa e feinga pē ʻa e ʻEiki ke tila pea mo Saimone Pita. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻa e Laumālie. ʻOku ʻi ai e meʻa ia ʻa e tangata. Ka ʻi he ʻaho ko eni Saimone Pita, ta nofo pē taua ia ʻo fakafalala ki he meʻa ʻa e Laumālie. ʻĒmeni. Fai atu ʻa Saimone Pita ia, ko ʻene feinga ke fakahaofi ʻa Sīsū. Kae fakaongoongo ʻa e ʻEiki ia ko e hā e finangalo ʻa e Tamai. Oh, haleluia. Ko Saimone Pita ko e tokotaha faʻa lahi ʻene fakaongo ki hono tuʻunga kakano. ʻĒmeni. Tala mai he folofola naʻe fai fononga ʻa e ʻEiki pea mo Saimone Pita mo e niʻihi ʻene kau ako ki moʻunga Ketisemani. Pehē ange ʻe he ʻEiki, Saimone, mou tuʻu hake ʻo lotu maʻaku, he ko e fuʻu taimi faingataʻa eni ʻoʻoku. Tuai e puli ʻa Sīsū, mohe ko ē Saimone Pita mo e kau ako. Ko e ʻuhinga ko e hā? Mālohi ange e tuʻunga kakano ʻo Saimone Pita ʻi ha toe meʻa. ʻĒmeni. Mahalo ʻoku fiemaʻu he ʻEiki. Hey, it's time to wake up. It's time to wake up. Tuku ā e fakavaivai kia kakano. He ko e fakaʻamu he ʻaho ko eni ke tau aʻa atu ki he loloto ʻa e ʻOtua. Oh, haleluia. Haʻu ko ē kau sōtia ke nau haʻu ʻo ʻave ʻa Sīsū. Kuo toʻo hake Saimone Pita e heletā ʻo hā, tutuʻu telinga Saimone Pita ia. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e lahi ʻa e fakaongo ʻa Saimone Pita ia ki hono fuʻu tuʻunga kakano. Pehē ʻe Saimone Pita, te u kamata ke u tuʻutuʻu telinga au ʻi he meʻa ʻa e ʻOtua. Oh, haleluia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai kaungā fononga ke maʻunganofo ʻetau moʻui ki he Laumālie ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Saimone Pita ko e tokotaha taʻetaʻepau. ʻIkai ke ne fakapapauʻi hono loto. Ka ʻoku vivili ki he ʻEiki. Kuo pau ke ne hanga fakapapauʻi. He ʻoku hangehangē ko e taimi eni ʻoku ʻikai ke toe tui ʻa Saimone Pita ia ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Pea ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē hotau fanga kiʻi vaivaiʻanga faka-Saimone Pita he ʻaho ko eni. Pea ʻikai ke ngata pē he ngaahi matavaivai ʻo Saimone Pita. Toe fakamanatu mai he ʻEiki. Neongo e ngaahi matavaivai he moʻui ʻa Saimone Pita, ka naʻe ʻi ai pē ngaahi meʻa naʻe mālohi ai ʻa Saimone Pita. Ko e tokotaha moʻui fiefia ʻa Saimone Pita. Ko e taimi kotoa pē ʻoku hā ai ʻa Sīsū kia Saimone Pita, pea ʻoku ʻi ai leva e fiefia hono laumālie. ʻĒmeni. Tala mai he folofola ko e taimi pē ko ē naʻe pekia ai ʻa Sīsū, hangē ko e mole e moʻui fiefia ʻa Saimone Pita. Fakaʻokoʻa ʻa Saimone Pita ke ne foki ki he tuʻunga toutai. Ka ko e momeniti pē naʻe aʻu mai ai e talanoa, kuo toe tuʻu ʻa e ʻEiki. Tala mai naʻe feleleʻaki holo ʻa Saimone Pita. Toʻotoʻoa e loto ʻo Saimone Pita, koeʻuhi ke ne toe mamata ki hono ʻEiki. Oh, haleluia. Ko e tokotaha naʻe pikitai ki he ʻEiki ʻi he tafaʻaki. Naʻe tuiaki pē ʻa Saimone Pita. Neongo e ngaahi matavaivai ʻi heʻene moʻui, ka ne tuiaki pē ki heʻene moʻui lotu ʻo aʻu ki he ʻaho ʻo e Penitekosi. Wow. Pea ko e meʻa naʻa ku fuʻu look high ai kia Saimone Pita, he naʻe aʻu ʻene moʻui ʻo mate fakamaʻata. Koeʻuhi pē ko ʻene pikitai ki hono ʻEiki. Fakafetaʻi. Tau sio. ʻOsi toka ʻafioʻi pē he ʻEiki ʻoku ʻi ai hotau ngaahi matavaivai. Ka ʻoku kei ui pē ʻa e ʻEiki. Saimone Pita, don't give up. Saimone Pita, ʻoua naʻa ke foʻi, ʻoua naʻa ke holomui. Because I'm working you out. Ka lava ke aʻusia e loloto ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Ko Saimone Pita, ko e tokotaha moʻui fakamolemole ʻa Saimone Pita. Taimi ko ē naʻa ne ʻilo ai ʻene fehālaaki, naʻa ne tangi ʻo kole fakamolemole ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻEne hanga ʻo fakafisingaʻi tuʻo tolu ia. ʻOsi tokaʻafioʻi pē he ʻEiki hotau vahevaheʻanga he ngaahi ʻaho ko eni. But he keep calling us. Go to the deep. Go to the deep. Hallelujah. And I'll show you my power. Go to the deep. Go to the deep. Hallelujah. Pea haʻu hoʻo moʻui ʻo ke mate fakamaʻata. Because of me. Hallelujah. Ko e tangata muituiaki ʻa Saimone Pita. Naʻe ʻosi ʻiloʻi pē ʻe Saimone Pita ʻene ngaahi tōnounou. Ka ʻikai tuku ai pe holomui ai ʻene moʻui heʻene kumi pē ki hono ʻEiki. Oh, hallelujah. Tau sio he taimi ko ē naʻe haʻu mai e talanoa kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki. ʻA e feleleʻaki holo e tamaioʻeiki ko eni. Where is my Jesus? Where is my Jesus? Naʻe tafoki ʻa Sīsū pea mei ai? No. He ʻiloʻi pē he ʻEiki ko e anga pē ia hotau natula fakatangata. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau vaivai. Ka ko e meʻa ʻoku poleʻi koe ki ai he ʻEiki, ʻa koe pea mo au he ʻaho ko eni, ʻoua te ta holomui. Ta hangē muʻa ko Saimone Pita. Hallelujah. He ko e ʻuhinga pē ia ʻe taha ʻa ʻene ui ʻa Saimone Pita, pea ne toutou ui ʻa Saimone Pita, because he wants to make a rock out of him. Hallelujah. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko hono ʻuhinga, ka lava ke establish ai ʻa e siasi ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Kamata pea mo Sīsū. Breakfast pea mo Sīsū. Folofola e ʻaho ko eni. Ko e fakaʻosiʻosi ʻene ngāue ʻa e ʻEiki ki māmani, ki heʻene kau ako, kiate koe pea mo au. Koeʻuhi ko e hā? Ka lava ke ne hanga ʻo establish hono siasi ʻi he tuʻunga maka. Fakafetaʻi ʻEiki. And the only way ke hanga he ʻEiki ʻo ngaohi hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui ke ta hoko ko ha tuʻunga maka. Hallelujah. Ka lava ke langa ai hono siasi, ko ʻene hanga ʻo uiakiʻi kitaua ki he loloto ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke tuku ai he ʻEiki ʻa Saimone Pita ke ne nofo pē ʻi he tuʻunga fakafiefiemālie. Because he ʻikai ke hoko ia ko ha fuʻu tuʻunga maka ke langa ai hono siasi. Moʻoni. Ka hangē ʻoku pehē atu ʻa e ʻEiki, Saimone Pita, I want to create ha fuʻu tuʻunga maka ke langa ai hono siasi. Fakafetaʻi. Pea ko e founga pē te ke aʻu ai ki he tuʻunga ko e fuʻu maka, ko hono tohoakiʻi koe ki he loloto ʻa e ʻOtua. Hallelujah. That is why ko e taimi ko ē naʻe hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni kia Saimone Pita, naʻe pehē ʻe Saimone Pita, te u mate fakamaʻata. Hallelujah. Koeʻuhi ko hoku ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. He kuo u aʻusia e loloto ʻa e ʻOtua. Hallelujah. Ko hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu he ʻEiki ke ke aʻusia e tuʻunga maka, ka lava ke langa lelei hake hono siasi. Fakafetaʻi ʻEiki. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siasi ʻoku langa he oneone pea tolonga. Moʻoni. Ko e langa e fale tapu ʻa e ʻOtua, ko ʻene tolongaʻanga, ko ʻene langa he funga maka. Fakafetaʻi ʻEiki. Ko e ʻeke ki he ʻEiki, why rock? Ko e hā e ʻuhinga hoʻo vilitaki kia Saimone Pita ke ne hangē ha tuʻunga maka? Talamai ʻe he ʻEiki, because that's who I am. Fakafetaʻi ʻEiki. That's me. Fakafetaʻi. Ko e meʻa ʻoku ʻikai ke lava ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻe fili, because I'm a rock. Hallelujah. The rock of ages. Fakafetaʻi ʻEiki. Oh, hallelujah. Hallelujah. Tau sio ki he tuʻunga ʻoku ui ai koe pea mo au he ʻaho ko eni. is to become a rock for his church. Fakafetaʻi ʻEiki. And I marvel ki he tuʻunga ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ke ʻave ki ai ʻa Saimone Pita he ʻaho ko eni. Toki mahino kiate au, ko e vaivai pē ʻa e siasi. Ko e vaivai pē ʻa e siasi. Koeʻuhi ko ʻeta hanga ʻo langa ʻi he tuʻunga kehe, ka ʻoku ʻikai ke ta langa ʻi he tuʻunga maka. Ko e ngaahi feofeo pē ʻa e siasi. Ko e palopalema pē ʻa e siasi. Koeʻuhi ko e ʻikai ke ta langa he funga maka. Haleluia. Pea ko e funga maka ko ia, fiemaʻu ke Kalaisi ʻatā he moʻui. Fakafetaʻi ʻEiki. He ko e meʻa naʻe lea ki ai ʻa Paula, Kalaisi ʻatā he moʻui. Fakafetaʻi. If you want ke lele lelei ʻa e siasi ʻa e ʻEiki, kuo pau ke Kalaisi ʻatā he moʻui. Fakafetaʻi. He ko e fuofua siasi ko hai? Ko koe ia pea mo au he ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Pea ko e tuʻunga ia ʻoku fiemaʻu ke langa ai ʻa e siasi ʻa e ʻEiki. Haleluia. Ngaahi ʻaho ni, fonu palopalema e ngaahi siasi he ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e hā? Ko e vaivai e fakavaʻe. Moʻoni. The most important thing for a good house to be built is the foundation to be correct. Haleluia. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai ki he kau langa ke tonu e anga e fakavaʻe ʻo e fale, ka lava ke tuʻuloa Fakafetaʻi. ʻa e langa ko ia. Basic principle. That is why he chose Simon Peter ke kamata pē mei ai ʻa e langa hono siasi. Fakafetaʻi. Oh, hallelujah. Do you know why? Naʻe ʻikai ke hoko mai e ʻEiki ia pea foki pē ki he siasi motuʻa. He ko e ʻuhinga ko ē, ko e ngaahi vaivai e siasi motuʻa ia. Moʻoni. Kuo nau hanga nautolu ʻo tekaʻi ʻa e maka totonu, ka nau langa pē nautolu ʻo base ʻi he ivi ʻo e tangata. Moʻoni. Pea ko e meʻa naʻe hoko, hanga ʻe he ʻEiki ʻo abolish ʻa e siasi, ʻuluaki siasi. Kae hoko mai e ʻEiki ʻo fokotuʻu hono siasi foʻou. ʻA ia, ko ʻene kau ako ia. Fakafetaʻi. Pea ne lea specifically kia Pita. Pita, kuo pau ke ke ngaohi koe ko e maka mālohi. Ko e ʻuhinga e ʻEiki, you have to be like me. Haleluia. Your life has to be like me. Fakafetaʻi. Amen. Kuo pau ke Kalaisi ʻatā ʻetau moʻui. Pea mei ai te u hanga ʻo langa ai hoku siasi. Fakafetaʻi ʻEiki. Oh, hallelujah. Tau sio ki he revelation ʻa e ʻOtua. Mahino mai kiate kitautolu he ʻaho ni, if our life is not Christ, ʻoku pau ke Kalaisi ʻatā ʻetau moʻui, our church ʻe ngaahi vaivai. Amen. Fakafetaʻi. Tuku ke u foki ʻeku folofola. Haʻu ia ʻa Sīsū. ʻIsa. ʻOsi e pekia ʻa e ʻEiki. Tala mai he folofola, naʻe movetevete ʻa ʻene kau ako. Moʻoni. Amen. Lele atu e hē. Lele atu e hē. Foki e niʻihi. Do you know why? Because ko ʻenau hanga ʻo lasi e fuʻu maka. Ko Sīsū Kalaisi. Amen. Ko e taimi naʻa nau lasi ai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e maka moʻoni ia. Ko e ʻuluaki maka, everything movetevete. Amen. Meʻa kotoa pē movetevete. Pea pehē pē ʻa e siasi ʻo e ʻEiki. He taimi ʻoku tau hanga ʻo lasi ai e fuʻu maka, ke leʻei e fuʻu maka ki tafaʻaki. Hē? Ka tau step out tautolu ia mo hotau fuʻu ivi fakaetangata. Oh, Tuku ke hanga langa e siasi ʻa e ʻEiki. ʻOsi lea pē ki ai ʻa e folofola. My church is going to be with my disciple. Amen. And I created Peter ke ne hanga start hoku siasi. Pea ko e fuofua lea ʻa e ʻEiki kia Pita. Peter, you have to be a rock. Ko e hā? In order to establish my church. Ko e ʻuhinga ʻe taha ʻa Sīsū, you have to be like me. Whatever I do, you do. Amen. Meʻa kotoa pē ʻoku ou fai, ʻoku ou fakaʻamu ke ke fai ia. Hallelujah. Pea ʻosi pē ko ia. Pea ko e taimi ia ʻe ke toki hanga langa ai hoku siasi. Koeʻuhi ko e hā? Kuo makaʻatā hoʻo moʻui ʻo hangē pē ko Sīsū. Fakafetaʻi ʻEiki. Hey, hey, hallelujah. Sometimes we are too quick ke langa ē, langa ē, langa e siasi ʻa e ʻEiki, langa ē, langa ē. Kae ʻeke mai ʻEiki, ʻoku ke hoko ko e fuʻu maka hangē ko Sīsū? Foʻi revelation pē naʻe toki ʻomai ʻe he ʻEiki. Ko e meʻa ʻoku ngāfeʻufeʻu ai e ngaahi siasi, pea vaivai ai e ngaahi siasi, pea fehangahangai mo e ngaahi palopalema kehekehe. Koeʻuhi ko e hā? Pea aʻu holofa kotoa pē ʻa e siasi, koeʻuhi ko hono langa he ʻoneʻone. He ko e lea ʻa e folofola, Tamai, nautolu ʻoku maʻunga nofo ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku nau hangē ha fuʻu maka ʻo langa honau fale ʻi he hā? He ke ʻilo ke ʻosi ʻetau langa siasi, kuo haʻu e ngaahi fuʻu havili, ngaahi fuʻu matangi kovi. Amen. Pea ko e fatongia, pea ko e kaveinga pē ngaahi fuʻu matangi ko ia, ke hā? Fakaholofa e ngāue. Kae tala mai he folofola, ka ko koe ʻe langa ho fale ʻi he funga maka ʻe hā? ʻE tuʻu, tuʻuloa. Hallelujah. Tuku ke u toe foki ki he folofola. Pekia ʻa Kalaisi, movetevete ʻa e kau ako. Koeʻuhi kuo alasi ʻe māmani ia ʻa Sīsū Kalaisi ko e maka lahi. Amen. Ka ʻikai ke ʻilo ʻe māmani ia, ne hanga ia ʻo akoʻi ʻa ʻene kau ako ke nau hoko ko e hā? Maka. Maka. Ko e fuʻu maka. Amen. Amen. He ko e taimi ko ē ʻoku te ʻaʻeva ai he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku te hoko kita ko e hā? Hanga he Laumālie create you to be a strong figure. Ko e fuʻu maka. Fononga mai ʻa Sīsū ʻi matātahi. Ko e kumi tuʻo tolu mai eni ki heʻene kau ako. ʻOku pehē, tofu pehē ʻa e toutou kumi mai ʻe he ʻEiki, koeʻuhi ke ne hanga langa ha maka mālohi, koeʻuhi ko ʻene ngāue. Fakafetaʻi ʻEiki. Because part of our training is that we go through problem. Moʻoni. Ka tala mai ʻe Sīsū, heʻikai pē te u fiu au he fekumi mai kiate koe. Fakafetaʻi ʻEiki. Te u kumi hengihengi. Te u kumi poʻuli. Te u ko e taha pē ʻa e kiʻi sipi ʻoku hē. Ka te u kumi pē. Because ʻoku ou fiemaʻu ha ngaahi maka ke langa ai hoku siasi. Fakafetaʻi ʻEiki. Hallelujah. Mālō ʻEiki. Haʻu ʻa Sīsū ia. Fatongia ʻa Sīsū ʻa e kiʻi vaka ʻa e kau ako. Pea ʻikai ke ngata ʻene fakatokangaʻi e kiʻi vaka ʻene kau ako, ka ko e tuʻunga ʻoku ʻi ai e kiʻi vaka ʻa e kau ako, ko e halaʻatā. Moʻoni. Taimi ni, ʻoku ou pehē loto pē, ʻikai, ko e tala fakatātā ko ia, ko e sio tonu mai pē kiate au. Moʻoni. ʻA e hala ʻi he kiʻi vaka. Toutai, poʻuli kakato. Kei hala pē. Tētē ʻi he vahanoa. Poʻuli kakato. Kei hala pē. Fakafetaʻi. Ko e ʻofa hotau ʻEiki. ʻA ia ʻikai ke ne tuku ke ke nofo pē ʻi he tuʻunga hala. Fakafetaʻi. Oh, yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Fakafetaʻi ʻEiki. Sometime, ne hanga ʻo ʻave kitautolu ʻo tuʻu ʻi he tuʻunga hala, ke tau toe fiekaia ange ke loloto ke. Hallelujah. The more you are hungry, the more you are thirsty ki he ʻOtua. Fakafetaʻi ʻEiki. He ʻikai ke tuku he ʻOtua ke tuenoa hoʻo moʻui. Mālō. ʻE ʻi ai e taimi ʻe ke fehuʻi mai ai ʻEiki ʻi he tuʻunga ko e hala ʻatā. Pea ko e meʻa ia naʻe fai he ʻEiki. ʻOsi tokaʻafioʻi pē he ʻEiki ʻa e tūkunga ʻoku ʻi ai ʻene kau ako. Kae ʻikai ke longo pē. Ka ne ui ange, tamaiki, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Tamaiki, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Fakafetaʻi ʻEiki. Fānau, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Mālō ʻEiki. Ko e ʻuhinga pē ia kei hala ʻa kimoutolu he kiki, koeʻuhi ko e ʻikai ke mou fuofua kamata pea mo au. Moʻoni. Ko e ʻuhinga pē ʻoku mou kei hala kiki ai, koeʻuhi ko e ʻikai ke mou fuofua breakfast pea mo au. Fakafetaʻi ʻEiki. Hanga he ʻEiki ʻo akoʻi ʻa Saimone Pita. Saimone Pita, kuo pau ke kamata hoʻo moʻui mo au. Fakafetaʻi. Breakfast pea mo au. Hallelujah. Ka lava ke ʻi ai ha kiki ke moʻui ai e fāmili. Ka lava ke ʻi ai ha kiki ke moʻui ai hoku siasi. Ka lava ke ʻi ai ha kiki ke moʻui ai e fonua. Ka lava ke ʻi ai ha kiki ke moʻui ai ʻa māmani. Hallelujah. Koeʻuhi, without me, without beginning with me. Fakafetaʻi ʻEiki. Breakfast mo au. Mālō ʻEiki. Pea te u hanga au ia ʻo fakakiki hoʻomou fanga kiʻi vaka he ʻaho. Mālō ʻEiki. Fakafetaʻi. Ko e lea ia ʻoku aʻu mai ki he kau ako ʻa e ʻEiki. Children. Hallelujah. ʻOku ʻi ai hamou kiki? Fakafetaʻi ʻEiki. He ko hono ʻuhinga ʻosi tokaʻafioʻi pē he ʻEiki. Talu ʻenau toutai, aʻu ia ki he hengihengi ʻaho, ʻikai pē ke maʻu ha meʻa ʻe taha. ʻIkai pē ke maʻu ha meʻa ʻe taha. Taimi lahi ʻoku faʻa hanga pē he ʻEiki ʻo fakaʻatā ʻetau moʻui ke tau aʻu ki he ngataʻanga. Hoʻo vivili mo ʻeku vivili. Fakafetaʻi ʻEiki. Ka lava ke tau fakafanongo ki he leʻo manamanaiki ʻa e ʻEiki. Hallelujah. Children, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Fakafetaʻi ʻEiki. Siʻeku fānau, ʻoku ʻi ai hamou kiki? Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi. Ko e leʻo ia kuo ongona mai pea mei he fuʻu maka ʻo e ʻaho ko eni. Mālō ʻEiki. Talaange he fānau, no, Lord. ʻIkai ʻi ai hamau kiki. Talu ʻemau fetakai mai he ngaahi experience fakaekimautolu, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha kiki. Ko e hā ha meʻa ke foki mo ia ki ʻapi, ki he fāmili, ki he fānau, ki he fonua? Ko e ola hala, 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 hala. Oh, hallelujah. Ko e taimi ko ē naʻe lea mai ai e fānau ʻa e ʻEiki, ʻa ʻene kau ako, Hala pē, hala pē. Ko e lea ʻa e ʻEiki kiate kinautolu. ʻAʻau atu homou kupenga. Pea ʻoku ʻikai ko ia ha meʻa ko e ʻaʻau noaʻia. ʻAʻau pē ʻo fakatatau ki he meʻa te u tuʻutuʻuni atu. Oh, haleluia. Haleluia. ʻUluaki meʻa naʻe fekau he ʻEiki, ʻaʻau. In other words, give out. Give. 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 Haleluia, ngaahi taimi lahi ʻoku ʻikai ke faʻa bless kita he ʻOtua, because ko ʻete puke pē kiʻi meʻa ʻoku te maʻu. Ka ko e ʻaho ni talamai ʻe he ʻEiki, give. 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 Oh, hallelujah. It really means that we have to have a giving spirit. Amen. Hallelujah. Oh, hallelujah. Fakafetaʻi. Ka naʻe ʻikai ke ngata pē ai ʻa e lea ʻa e ʻEiki, talamai he folofola, ʻaʻau ki he mataʻu ʻo e vaka. Pea pehē mai e ʻEiki, he ko hono ʻuhinga, ʻoku ou ʻalu au ia ʻo ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu ʻa e hā? Tamai. Ko e taimi kotoa pē ʻoku mou hanga ʻo ʻaʻau ai ki he toʻomataʻu ʻo e vaka, I am sitting there, ready to bless you. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah. Tala ki he tokotaha ho tafaʻaki, ʻoua te ke faʻa ʻaʻau ki he toʻohema, he keina, he fili, ho ngaahi meʻa kotoa. Kae tala, ʻaʻau ki he toʻomataʻu. ʻAʻau ki he toʻomataʻu. He palōmesi mai ʻa Sīsū, ko ʻene ʻalu eni ʻo ʻafio ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai. Pea ko e taimi kotoa pē ʻoku ʻaʻau ai ki he toʻomataʻu, Jesus blesses his life. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ko e taimi ko ē naʻa nau ʻaʻau ai ki he toʻomataʻu, pea nau fusi mai. ʻIkai ke nau kei lava nautolu ʻo fusi mai ʻa e ngaahi ika. Hallelujah. Ka ko e meʻa eni naʻe fai ʻe Saimone Pita. ʻI he ʻiloʻi ko ē ʻe Saimone Pita, ʻikai ko ha ngāue eni ʻa ha tangata, ko e ngāue eni ʻa e ʻEiki. Because he experienced that beforehand, he naʻe ʻalu ki he loloto. Hallelujah. Ko e hā e meʻa ʻa Saimone Pita naʻa ne fai? ʻIkai ke toe fie nofo ʻa Saimone Pita ia he kiʻi vaka ʻoku faʻa ʻalu atu pē taimi ni maha, ʻalu atu taimi ni fonu, ʻalu atu taimi maha. Ko e ʻuhinga ko e hā? Ko e ʻikai ke faʻa ʻi ai ʻa Sīsū Kalaisi. Talamai he folofola, ʻi he ʻiloʻi ko ē ʻe Saimone Pita, ko e lea ʻa Saimone, ko Sīsū pē, ko Sīsū pē. Kamata ke haʻi ʻe Saimone Pita hono fuʻu kofu ʻo puna ia ki tahi. Ei, ko e revelation ki ai, ko e taimi pē ko ē ʻoku tau ongona, ʻoku ongo, ʻoku hifo e Laumālie ʻo e ʻOtua. Jump to the sea. Hallelujah. Jump to the living water. Hallelujah. He ʻoku taha pē kaveinga living water, ke hā? ʻAve koe kia Sīsū. Pea ke ʻiloʻi e meʻa naʻe fai ʻe Pita. ʻIloʻi pē Saimone Pita. Oh, this is Jesus. This is Jesus. I'm no longer gonna stand on my boat. I am gonna start swimming to Jesus Christ. Oh, I'm gonna start swimming to the living water. That's why it's important that when we worship God, pea ko e taimi ko ē ʻoku hifo ai e Laumālie ʻo e ʻOtua, kuo pau ke tau feinga ke hā? Kakau, kakau ʻi he Laumālie. He taha pē kaveinga e Laumālie ko ʻene hā? ʻAve koe kia Sīsū. Thank you, Jesus. ʻAve koe kia Sīsū. ʻAve koe kia Sīsū. Amen. Tuku pē kau tangata ia ko ē mo ʻenau falukunga tāpuaki. ʻAlu au ia ke hā? Ki he tafeʻanga ʻo e tāpuaki ko hai? Hallelujah. Ko Sīsū. Oh, ko e meʻa naʻa ku mālieʻia he talanoa ko eni. Kakau ʻa Saimone Pita ia kia Sīsū. Haʻu atu kia Sīsū. ʻOsi maʻu mai ʻa Sīsū ia mo e foʻi breakfast ia ʻa Saimone Pita. Amen. ʻIkai ke toe hela ʻa Saimone Pita ia hono ngaohi haʻane fuʻu breakfast ʻo hangē ko Maʻata. Amen. Amen. Fekamaʻaki hola Maʻata ia. Swimming atu ʻa Saimone Pita ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻOsi maʻu mai ʻe he ʻEiki ia mo e foʻi breakfast lelei ia ʻo Saimone Pita. Hala atu ke teitei helaʻia ʻa Saimone Pita. He ʻoku pehē pē ʻete kakau ʻi he Laumālie ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko e aʻu mai ʻa Saimone Pita ia. ʻOku ou tui naʻe lea atu ʻa Sīsū, Saimone Pita, fuofua kamata koe. He, foʻi mā ena. He, ngataʻi ika ena. ʻIkai koe ke ke fiu. Tuku he kau fakatuotuai mai ia koe, pe te nau aʻu fakakū mai. Pea ko e meʻa naʻe hoko. Aʻu mai ko ē ʻa e kau ako ia, naʻa nau fononga mai he vaka. Kuo ʻikai ke toe kai ʻa Saimone Pita ia. ʻAlu ia ʻo toe siofi ʻa e ngaahi tāpuaki ʻa e kau tama ko ē. Pea kapau naʻe fakakaukau ʻa Saimone Pita, mou ō moua hē mo mou faʻa tuai. Tuku ē ia ke u toe ʻalu au mo ia. Ka ko e ʻuhinga ʻa e feinga ʻa e ʻEiki, pea ne lea ʻaki e tuʻunga pelekifasi, ko e fuofua kai ia ʻoku kamataʻi he tangata ʻi māmani. Thank you, Jesus. The first food is breakfast. Ka ʻoku tala mai he ʻEiki, fēfē ke ta hanga ʻo liliu ʻa e tuʻunga pelekifasi ke kamata pē mo Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi ʻEiki. ʻĒmeni. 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 Ko e meʻa ia ko ē naʻe hohoi mai ki ai ʻa Pita. Ke fuofua pelekifasi ia mo Sīsū. Pea toki ʻalu fekāmaki ʻo kumi holo ʻa e ngaahi tāpuaki. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Ko ʻete fononga ko ē ki he loloto ʻa e ʻOtua, kuo pau ke fuofua prioritize ʻetau moʻui. Ke tau kamata pē mo Sīsū. Ke tau kamata pē mo Sīsū. Fakamahino ki he ʻEiki, ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe toe laka hake ʻi he tokotaha ko eni. But me first. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea tā neʻineʻi ke aʻu atu ʻa Saimone Pita ia kia Sīsū, kuo nofo mai e ʻEiki ia. ʻOsi maʻu e meʻa kotoa, ko e toe pē ke ne hanga ʻo fafangaʻi ʻa ʻene tangata ako ko eni ko Saimone Pita. Pea ʻoku ou tui, fai pē he ʻEiki ʻene fafangaʻi ʻa e tamaioʻeiki ko eni, ko ʻene look forward ki hono siasi he langi, ʻi he tuʻunga maka ko Saimone Pita. Fakafetaʻi. Ko e lea fakahangatonu ʻa e ʻEiki kiate koe pea mo au he ʻaho ko eni. Kuo pau ke ta hanga ʻo ngaohi kitaua ke ta hoko ko ha maka lahi ke langa ai ʻa e siasi ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke faingataʻa ki he ʻEiki ia ke ne fakaʻatā ke langa hono siasi. Ka ʻoku fekumi mai ʻa e ʻEiki kia Saimone Pita he ʻaho ko eni, ke ne hanga ʻo fakatonutonu, mo ne hanga ʻo prioritize e anga ʻene moʻui, ka lava ke ne make a rock out of him ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kole ki he faingamālie ko eni, tau fai muʻa haʻatau lotu ki he ʻOtua. Tau sio ko e fakaʻamu ʻa e ʻOtua ke ta fononga pē mo ia ki he loloto faufaua ʻa e ʻOtua. He ko e feituʻu loloto te ne lava fakahā ai, pe te ne hanga fakahā ai ʻa e ivi faka-e-ʻOtua, ʻa e mālohi faka-e-ʻOtua, ke hoko ha tuʻunga maka maʻa e siasi ʻa e ʻEiki. Amen and amen. Faingamālie ko eni, ʻoku ou kole pē kia Uimelangi ke ne tātā mai ha kiʻi foʻi hiva. Pea ʻoku ou kole pē kiate kimoutolu, ʻoua te mou toʻo mamaʻo ʻa e lea fakahangatonu ʻa e ʻOtua kiate koe. Ko e lea ʻa e ʻOtua, heʻikai, he's not gonna give up on you. Heʻikai pē ke holomui ʻa e ʻOtua ia ʻiate koe pea mo au he ʻaho ni. Kae leva kuo ta hoko ʻo taau ke langa ai hono siasi. Pea ko e fakaʻamu pē ia ʻa e ʻEiki ke aʻusia ʻene kaveinga hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui he ʻaho ni. Hallelujah. Ka kuo pau ke ta kakau ki he moana loloto. Fakafetaʻi ʻEiki. Pea ʻoku ou kole ke tā nima he tapu. Haleluia. Fakafetaʻi ʻEiki. Mālō Sīsū. Tamai, mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfiona. Koeʻuhi ko e hui ʻoku ke fai kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Ko e ʻuluaki e fuofua ui ʻa hoʻo ʻAfiona ke mau manako toutai ʻi he loloto ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko e meʻa ʻoku ke hanga ai ʻo tohoaki kimautolu ʻaki e talanoa ko eni kia Saimone Pita. Koeʻuhi ko e fiemaʻu ʻa hoʻo ʻAfiona ke mau aʻusia e loloto ʻa hoʻo ʻAfiona. Ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ke fakaʻamu ke mau aʻusia e loloto ʻa hoʻo ʻAfiona? Koeʻuhi ke mau hoko kotoa pē ko ha fuʻu maka. Ko e tatau pē ʻemau moʻui pea mo hoʻo ʻAfiona. Pea ko e palōmesi ʻa hoʻo ʻAfiona kiate kimautolu, He wants to establish a church in you, in me, because he ko e kaveinga ia ʻemau moʻui, ko e siasi ʻa hoʻo ʻAfiona. Mau fakafetaʻi. Ko e taha e kaveinga, ko e fakaʻamu ke mau fononga pea mo ia ki he loloto faufaua ʻa hoʻo ʻAfiona. Ke mau kamata e meʻa kotoa pē ʻi hoʻo ʻAfiona. Ko e meʻa naʻe hoko he taimi ko ē naʻa nau hanga ʻo alasi ai ʻa e fuʻu maka, ko Ko e movetevete. Pea ʻoku ou tui ko e ʻuhinga ia naʻe ʻikai ke ke haʻu ai ʻo kaungā kau pea mo e muʻaki siasi, ʻa ē ʻoku ʻi ai e kau taulaʻeiki mo e kau Fālesi, ko e hā hono ʻuhinga? He kuo tō hala ʻa e muʻaki siasi ia mei ho ʻAfiona. Ka ʻoku ke toe haʻu, fokotuʻu foʻou ʻa e siasi, pea ke fakahā kia Saimone Pita he ʻaho ko eni, ko koe ia te ke hoko ko e fuʻu maka, pea ʻe langa pē mei ai ʻa e siasi. Pea meia Saimone Pita, kau ako, haʻu ai ki Selusalema, haʻu ai ki māmani, ʻo haʻu mai ai kiate kimautolu he ʻaho ko eni. Ko e new church ia ʻoku fakaʻamu ke fokotuʻu ʻe he ʻEiki. Pea ko e hā e fakaikuʻanga ʻo e siasi ʻo e kau ako? Ko ʻenau ʻalu ʻo nofo ki he loki ʻo ʻolunga. Kae hifo ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua. Pea mei ai, naʻa nau hoko kotoa pē ko e fuʻu maka ke langa e siasi ʻa e ʻEiki. ʻOku ke fakamahino kiate kimautolu, ka ʻikai kau e Laumālie ʻa e ʻOtua ʻi he meʻa ko e siasi, ʻosi fehālaaki e meʻa kotoa pē. He naʻe ʻosi liʻaki ʻe Sīsū ia ʻa e siasi motuʻa, ka ne hanga ia ʻo fokotuʻu ʻene kau ako, pea ne fakahā kia Saimone Pita, "This is my church." Ko e church ʻoku hifo ai e Laumālie ʻa e ʻOtua. Ko e makeheʻanga pē ia ʻa e siasi ʻa e ʻEiki. Ko ia ia e Laumālie ʻa e ʻOtua. ʻEiki, hanga muʻa ʻo ngaohi kimautolu ko ha maka lahi ʻo hangē pē ko hoʻo ʻAfiona. ʻOua naʻa ke ngaohi kimautolu ke mau hoko pē ko ha tuʻunga ʻoneʻone pē he moʻui. Ka ke ngaohi ʻemau moʻui ko ha maka ʻoku langa ai e siasi ʻa hoʻo ʻAfiona. Pea ko e lāngilangi pea mo e kolōlia ʻoku maʻu pē ʻe hoʻo ʻAfiona. Koeʻuhi ko ʻemau langa he funga maka ko Sīsū Kalaisi. Talasi kimautolu he ʻaho ko eni ʻe Tamai, ke mau nofo pē ki he funga maka ʻo fai ai ʻemau langa. Because that is the greatest foundation ke langa ai e fale ʻo Sihova. Ka ko e maka ko hoʻo ʻAfiona. ʻEiki, mau hanga ʻo fakafoki e ngaahi lāngilangi pea mo e ngaahi kolōlia kotoa pē ke lāngilangiʻia pē ʻa hoʻo ʻAfiona. He ko e maka lahi pē ʻa hoʻo ʻAfiona. Talu ʻene ke lea kia Mōsese, "Mōsese, go and stand on the rock. If you wanna see me." Hoku tuʻa. Kapau ʻoku ke fie mātā au, ha kupu pē ʻi hoku sino, kuo pau ke ke tuʻu he funga maka. Fakafetaʻi. Pea ko e lea tatau pē ia ʻoku ke fai kiate kimautolu, the church ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ke fokotuʻu kimautolu ki he funga maka, pea langa ai ʻemau moʻui, langa ai e siasi, langa ai e meʻa kotoa pē. Pea ko koe tokotaha pē te ke lāngilangiʻia he langa ko ia te mau fai he ngaahi ʻaho ko eni. Fakafetaʻi. Lord, mau fakamālō atu ko e heni ʻa e Laumālie ʻa hoʻo ʻAfiona. We are blessed. Koeʻuhi ko e heni ʻa hoʻo ʻAfiona mo kimautolu. Ko ʻemau lotu mo ʻemau hūfaki ki hoʻo ʻAfiona, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Haleluia. Fakafetaʻi.